Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Thuthangṭha a ngaitu nan zate parah Bawipa thluasuah co hram uh. Luka tumpi 18 a fate 35 ihsin 43 tiang a si. Kan run ngaitlang ta pei. Jesuh cu Jerikho khua lamah a feh ih a thlen zik zawngah mitcaw pakhat cu lamzin kiangah kutdawh in a rak to. A kiangin mi tampi an lan kha a theih tikah, "Ziang so a si?" tiah a rak sut. Annih in, "Nazareth mi Jesuh a ra a si," tiah an ti. Cupa cun, "Maw David Fapa, Jesuh, in zaangfah hram aw," tiah a au ciamco. Hmai ih a ummi misenpi pawl in an kawk ih daite ih um dingah an sim. Sikhalsehla anih cun, "David Fapa, i zaangfah hram aw," tiah a au sinsin. Curuangah Jesuh cu a ding ih, "Mitcawpa kha hinah rak hruai uh," tiah thu a pek. A hnenih a ra thlen tikah Jesuh in, "Ziang tisak ding so na duh?" tiah a sut. "Bawipa, khua hmu thei sal ningla ka duh," a ti. Jesuh in a hnenah, "Cuti asile khua hmu aw, na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti. Hmakhatte ah khua a hmu thei ih Jesuh kha a thlun ih Pathian a thangṭhat vivo. Cumi cu misenpi in an hmuh tikah an zate in Pathian kha an thangṭhat. Bawipa Thuthangṭha a si. Kan Thuthangṭha sungah Bawipa Jesuh nih mitcaw kutdawh a damternak thu kan hmu. Mitcaw ih um cu ziangtluk a har pei. Hna ṭuan thei lo, tleunak a hmu thei lo, a mawi le mawi lo tla a zoh thei lo, lamzin feh tla a hrangah a har, khua hmu thei sal ding cu a hrangah a thupi tukmi a si. Khua a hmu thei sal ahcun a duhmi a tuah thei ding, hna a ṭuan thei ding, kutdawh ih um khal a ṭul nawn lo ding, midang ih hruaicop rero khal a ṭul lo ding. Bawipa Jesuh nih mitcaw pa hnenah, "Ziang tisak ding so na duh?" tiah a sut. Mitcaw pa in, "Khua hmu thei sal ding ka duh," a ti. A ti vek cun Bawipa Jesuh nih a tuahsak a si. Mitcaw pa in a ṭulmi taktak a dil. Mitcaw pa in lennak a dil lo. Lennak hnakin a hrangah khua hmu thei ding a thupi sawn. Lennak in thil tampi a ti thei ko nain, mitcaw pa in damnak a dil sawn. Curuangah lennak hnakin damnak hi a thupi sawn ti tla kan thei thei. U le nau pawl, Bawipa Jesuh na hnenah ra in, "Ziang tisak ding so na duh?" tiin lo sut bang sehla, ziangmi na dil pei? Thla kan cam tikah ziang si kan dil ṭheu? Sipuai awngmin theinak ding, tlawngta kan neih asile fimthiamnak lamah ṭha tein an zir theinak ding, ca an thiam theinak ding, khualtlawngmi kan si le sukso fehnak ah khuangsawl awknak um lo tein tluang tein feh thei ringringnak ding, inn sak lai kan si le ṭha te kan sak suak theinak ding, riahsia ninghang kan um asile hnangamnak kan ngah theinak ding, kan dilmi pawl hi vun ruat ah leitlun ah sinpi zat ih um ding hi kan dil. Kan thlarau hrangah hin kan dil tuk lo a bang. Thlacam khawmnak ah inntek lam in thlacam dil duhmi an sim tikah, vancung ram kan co theinak ding, thih ṭha ih kan thi theinak ding ti pawl hi a diltu kan um tuk lo in a lang. Sim duhmi cu nan theithiam ding ka beisei. U le nau pawl, ziang si kan hrangah a thupi ih ziang si kan hrangah a thupi lo ti hi ṭha tein ruat sehla, kan hrang ih a thupimi kan thei taktak maw? Thlarau mitcaw in kan um maw? Kan hrang ih a ṭulmi taktak hi kan hmu fiang zo maw? Leitlun nunnuamnak maw, vancung nunnuamnak khuimi na duh sawn? Bawipa Jesuh hnenah ziangmi sawn na dil ding? U le nau pawl, Pathian hnenih na dil ṭheumi hi vancung ram ngahnak ding a si maw? Thlacam zuam zet kan ti hmanah mi hrekkhat cu mah hrang lawnglawng dil, midang hrang thlacam lo tla kan um ko. Thlacam cu a ṭha, asinain mah hrang lawnglawng cam hi a ṭha pei maw? Sim duhmi cu Pathian hnenih kan dilmi kan hrangah a ṭul ngaingai maw? Mitcawpa hnenih Bawipa Jesuh thu a sutmi, Ziang lo tuahsak ding so na duh, a timi hi ruat ding pakhat a si. Jesuh nih duhhril theinak a pek. Bawipa Jesuh in, "Nang cu na mitcaw ih na ṭulmi cu khua hmu thei ding a si, ka lo tuahsak ding," a ti lo. "Ziang lo tuahsak ding so na duh," a ti. Nang le kei khal duhhril theinak kan nei a si. Minung cu a ṭha sawnmi kan duh. Farah ih um hnakin lennak kan duh, dam lo ih um hnakin damnak kan duh, ninghan ih um hnakin lungawi ih um kan duh, paisa 1000 hnakin ting 10 kan duh sawn. Cun paisa ting 10 kan ngah le a tawk thlang kan ti lo ih ting 20 kan duh. Ting 20 kan nei le ting 100 kan duh, a tawk ti a um lo. Milai kan duhnak hi a famkim thei lo. Mi thau in ṭawl sehla a ti, mi ṭawl in thau sehla a ti, samkir in samding tein um a duh. Cuvekin samding in samkir a duh. Mi sang in niam deuh ih um a duh ih mi niam in sang deuh sehla a ti. Nunau in pasal nei a duh, pasal nei nunau hrekkhat in pasal ṭhen an duh. Cuvekin mipa khal cu an si. Leitlun ah famkim a um lo. Curuangah kan dinhmun te ah lungawi in Pathian thei ringring uhsi. Leitlun nunnuamnak hnakin kumkhua nunnuamnak vancung ram cu zo cio kan duh. Kan duh sawnmi, a ṭha sawnmi kha kan co theinak dingah Pathian hnenah dil thiam kan zuam pei.